Ciudadanos de Silvermont, os he dado muchas oportunidades de rendiros, pero las habéis rechazado tercamente. Sabed que hoy presenciaréis el fin de toda vuestra raza y de vuestra antigua herencia. La muerte en persona ha venido a reclamar la casa alta de los elfos. Levántate, Kel'Thuzad, y sirve al rey Lich una vez más. He renacido tal y como me fue prometido. El rey Lich me ha concedido la vida eterna. Yo he cumplido mi parte del trato, Lich. ¿Ahora estás listo para hablarme de los señores del terror? Por supuesto, pero no aquí. Tienen ojos y oídos por todas partes. Hablaremos en un lugar seguro,